Kweri mwoba musa kweri. Je basi nashaka basi ko nyemerera basi tugakundana, hama ejo tukazogira n'ubugeni. Ikafara jewe je notunga umugore, Urumva notunga umugore, kuko je urabona nk'ubu je ndarima ibiraya hariya hakurya turafise ibipimo, urabona turafise ibipimo, turamurika abo tugashobora kuri ezine nkakugura n'inka zibiri. Nashobora kukubaka ubu na ya nzu yanje nayisizeko amatigura. Erega jewe rega sinovyara. Yego. Nyene manze kugenda ndamaze mama, numve ko banyemerera, hama banyemereye papa dushaje kukubwira. Oya, reka wewe umaze kubabwira yuko unkunda, hari umuhungu yagushimye nawe washimye, ntibashobora kukwangira. Reka fara, reka ubunye se kimwe na cya gihe cya kera wabona abana babacagurira babahitiramo, ugasanga bakuzaniye umugore mw'ijoro ukazinduka umubona, aho wasanga agihumye ijisho, aho ugasanga afise amenyo hangutse, barabyumva. None basimaze je ngo nanse, erega gusa nyene sinokwemera ntamajije papa nagusa. None hewe natangaye, none ayo majambo yose wayakuye je ukibimbwira? Ngoma numva utuntu tuzisimura mu mubiri. Yo, oya, urumva nuna ga mugenzi fara. Biraryoshe kumviriza nukuri. Niwanyemerera nzora ndatukubwira minsi yose no kukuririmbira, nzokuririmba twa turirimbo tw'urukundo, aba katuririmbo tw'urukundo hamwe nawe uryoherwa. Urumva erega jewe utu tujambo nta natwumviza ku maradiyo saa 5 z'ijoro nateramye, emi nahise nkagirwa rwose ngaca ndadushira hehe mu mutwe. Erega nanjye sinanse. Fara nukuri biranaryoheye. Oya, nta ngorane, nta ngorane.